Min sa bhs go Tráchtaireachta tá Dáithí ó géine ráithí lá mór mílteach an dá chumann sa an stócha an Cluiche ceanna se frisint agus bheitn sa barca chrócaigh lá mór nó an léineh. Yes, lá mór speisialte dus na gá chumann, you know, is anna bhí míon clubig immert I barcan chrócaigh ní bháinnig an grád Idirmheanach agus beidir nach Cluiche na deisirís nóair teintid bhfuil sín trach bei siad dáil. Shagadain an Lua Bailithe isteach an Cill Chuimín an tapaig na fórne Kilcummin dúis. Tosí crosanta na mána Naomh Éanna, well, tas nó mé ríist le Kilcummin, tá taithí mbliana go gaptéan an báideoir Brendan Keely le forin sínse Ciarraí agus tá na dearcha Donald agus William Maher I meas na gúlathe chomá. Kevin McCarthy tá sé fanel tínseir an chunta agus cíimiid an son gohfuil sé animnithe mar lán thosaí an sod a Kilcummin neomh. Ní raibh sé animnithe riimiisa agus ina haanta an son tá Gary O'Leary bhí sé forin féhéan agus minúr an chunta. Maidir le Naomh Éanna well mánaí crohananta Cillian Jennings a cha sé ina lán chulaí dheis dos na Peile I neomh sé an lecholaí Lord James McCauley captéan an le neomh agus be caint go dó an maide fuór an fachláir parca Joe Maskey dóibh ón 15 méadar amach a gin an spedéal sa Cluiche le Ceannais. Cé gur mó aithne atá Joe mar ómánaí ina haanta santa éananig tosaigh anna ghaintéar ar fad ag Naomh Éanna. An réiteoir James Malayo chunta na Gailí Olivinish chun tasnú agus a bhélín I Cluiche Ceannais a bheannach na héireann agus is siad Kilcummin is sellh na caide inis le Gary O'Leary. Gary O'Leary bhí sé na bhíúr agus féhéan le Ciarraí a cha sé pachta inis ag Noel Duggan. Noel Duggan stracathe chun talún agus deisir scór ó thir chiicinis a Kilcummin agus gan leanúmantain glog. Obair den scór déanta ag Noel Duggan an son 3 pointe fáite ag Gréibh na Móin agus 3 pointe a ríist I le Craobh na Héarn chuma agus ag seasa bh scór na bolaí a barchan chrócéin is agus ag an túis díorchan rud a bhíh teáil ag Kilcummin má téan sé ar an trasán. Seasa crose síos go deasiad an sa Kilcummin agus Noel Duggan agus an chiad pointe fachta ag curtha Ciarraí agus curtha na Mún. Kilcummin, ha Kilcummin cúpla kilometr lastóig do bhaile Chilarne agus chuig mar a górsan nach mór lisa fúca a buchainte an Craobh seoisiir an sa well tamlín beag ó hin agus sé turn Kilcummin inis an fóda hasamh de Ciarraí sa a gine Naomh Éanna agus anna gháil ar fad san éir an son ag Kieran Murphy de Kilcummin agus a bhartócaige agus an sellh dul chun cín agus Kilcummin comadain séireach an Sahara iad a dul ruthar enar an sile Kevin McCarthy fós amach bhfuil chailístíantar nílach ná cuma son mar go bhfuil báide fachtacha agus báide fachta ag Matt Kane do Kilcummin túnachar láthreach díireach ag Kevin McCarthy ar an immerte son agus gan animnithe chun tasnúna chur rinne seachtainine. Fecin dúin le bhéal níos íor de achlíocht an sanna bhí Kevin McCarthy fiúg tús an chluthe agus is léir go méid ar Naomh Éanna beidir imacht beagání níos gura leis an kickáil amach mar an tú fechantar lá na park an son Kieran Murphy, Kevin Gorman agus Shane McSweeney timppla na háil san agus is fechacht fear á gceist. Fachtanis ag óin négel den Naomh Éanna gas leis sin a chiadscór ó gháilte hapatarna níos tris báide san Kilcummin. Tá slábh isteach atá agus dain séir an sa
Dá Kilcummin agus pointe feachta níl an tras ná bult an son ag Naomh Éanna bogóbardó báileáilt, bogóbardó pointeáilt ach an daintéir coscithe glantan son ag Kilcummin agus á sé níos sé Chris O'Leary ach bhí chansan son ar bháide ag Naomh Éanna a ráithí. Chancellor Scone son agus rinne goléir an rud ceart na cinní ceartím na háin son agus bhí is an go fór Brendan Keely an son preb sa bád an son de Kilcummin. Se go dainn agus Kilcummin dul ar núnsaí inis le Shane McSweeney. Shane McSweeney fósamach agus Catherine Leis McSweeney inis go bhain eile se le puata Tomlín go hen son ach bhí thugan réitor féin ara ach ag O'Leary inis an Ashley McSweeney agus tusnín siad a ríist óláir na parke. Pas das isteach ag Matt Kane agus Matt Kane chutha go dtí Chris O'Leary inis agus ige há sé níos há sé ag Gary O'Leary ar náis sé isteach sa Ceannais agus pointen son ag Kilcummin. Béidir go raibh chance ar bháide ach be siad sásta lena pointen son ach deis mar deim ar bháide chun son cíimiid an sa ríiste O'Leary trasna an son go dtí McCarthy agus pointe fachta ag McCarthy an son dó. Deisínta crutha an son a ríist ag Kilcummin agus aber an a bheith déanta leána bharca Ciarraí Murphy an son a ríist agus ag siad anna hása leis an tús a há déanta chu. Se chun Kilcummin a ríist déir hi ramú á dhéanamh an son go láir na parke agus trastan sa go dtí Kevin Gorman an Gorman isteach a Joan dosa inis cosint anna géar á dhéanamh ag Naomh Éanna an son. Isteach a Joe McCarthy ríist he fachta ag McCarthy agus dul a Joe bháide Kevin McCarthy agus a bhfuil dar pointe fachta Kevin McCarthy níl ó tá go dainn pointe eile fachta ag Kevin McCarthy agus má tá sin báide agus rá pointe ag Kevin McCarthy agus is léir an taithí sais idirchúnta a háid Kevin McCarthy an son. Ja, mar luú an son an céad báde de Macín crotha ag agus gá pointe fáite go dtí se agus há sé ag fannach leistigh ceap mar beidir go meach sé tacht las má an son in san slíon imríonn sé le Ciarraí ach a sé de fág an Kevin an son istigh agus se ar an líród a ríist. Se chun McCarthy a ríist agus brásach ar fadsach le go dtí agus an ceann áirithe san mátá mithe ar fóréil. Míid an sa an deis ar bháide bhí ag Naomh Éanna pas trastan son agus be Ethan Gibson a hangaigh le ar deire agus bhí chance le Kilcummin an son. Gortú fáite ag Joe Maskey an son agus sorch mórtas ag Joe sus go dtí sé fuair sé cool an son sa cléthe lechanis na hhéireann an son agus fuair sé cool a ríist i gréibhhallan chomá so is fear dain séireach é teach go dtíon agus seach san immert ó na parkach a le héadí Shane McSweeney an son agus achathra Kevin O'Gorman beag ar thu bheith cuamach an óbh le chaúpla carta fáite Kevin O'Gorman sus go dtí sé chomórtas agus ní féidir Craobh na hhéir na bhócan gan na cinnaí a hácha lá na parka le héadí O'Gorman Murphy agus McSweeney stálam. Joe Maskey an son tógann chance ar chic a héananig há se nach mór sé tríthe guile ar irde idir riimiis an chluithe le cheanna sig an inspiréil gur mó aithne bhí ar mar amánaí ach mar sin héin Peile crumta chomá. Gorman is se leh na caiide ríist agus tugann siad donna leabhádúir lár parca Ciarraí Murphy agus Ciarraí Murphy well an count son ar fóréil de Kilcummin. As bhí sa féchanta rinne seachtain an son Joe Maskey agus tílénta déanta suas Super Joe déantar agus Big Joe agus na héanáis anim há sé na léach ag pobl éana an son thuas ag gleann gharm le agus ní nachúna mar annach raibh go dtí sa. Se le Kilcummin a ríist inis agus Chris O'Leary is se leh na caiide das isteach sa go dtíon lína an fachta Shane McSweeney Jill le Joe báid inis Shane McSweeney trasna béal bháide fachta McCarthy ríist agus báide ag Kevin McCarthy well má bhí tunnach ar wet ó imróir idirchúnta sin anáis tunnach ar a bhí wet ó Kevin McCarthy. Glúiseach den céad scosús go dtí sin chomá líróid ionach isteach go dtí nó dogan ó Chris O'Leary agus bhí Shane McSweeney son ag tacht ar an gúlan agus immert anna sin plí is léir go raibh sé cleachta
níor a mór an le déanamh ag an pointe seo Kevin McCarthy seach sé chríoch nús a chónach déanta go deasaige ach an obair déanta amach sa parchan sanna Chris O'Leary ach go thora. Go dain ha O'Leary go mar cumá agus tá well rihnrás le Kevin McCarthy an son mar lán thosaí ach héiste le Naomh Éanna inis arúnsaí agus rial an dúntáiste inis ag Naomh Éanna agus ag Christian Healy fósamach tugann sé ag an neomar dearnach iirecht an son pointe ag Ethan Gibson nach an ceantan mithe fóraí agus bhí rial an bhantáiste an son ag Naomh Éanna beidir gur sé cheart go mhailú ar na maidí ábhar agus an deis san na hógant. Seachtain an bhór Brendan Keely chumá bhí an tarna lenah ag héana agus catrin an son an teachna scoún so beidh sé gur creid na héarna bhócan chun an ceantas na seachtain níos táhachtí na héile a chuig nómach. Well hasúlainn go bhór sé dóhain collatóir in na seachtain mátá leimhíon nús a tí agus gur míad ar minachtaí chuig Brendan agus go dtíana bhean chomá ach inis Naomh Éanna dírig an chiad scór a gháil dó féin in neomh 8 nómantí mithe ar a glog agus iad bra fáinach an lan tosaí ó an Eastwood an leorthóid inis agus dul Jo bháide Eastwood le iirecht mór fada ard agus faoin anna faointe fadan sunnig ó an Eastwood ha 18 bíag go faoin tífachta gas a Craobh go dísa agus pointe anna breán sunnig ó an Eastwood. Pointed in céad go agus beidh sé teáilethe go méid go mór an feicálaach sa cléthe seo 6 pointe an lá dearnach an son sa lechréibh agus is pointed in céad schaithé sin agus feic méid an comas letá ag órán agus ag sinnig teálaigh Naomh Éanna chun Tráchtaireacht isteach sa cléthe tréis túsú fás a caiigh se bheith ráte na bheith dó trí chun deirig an son leistigh den nómat. Ó an Eastwood ha sé fannéil síseir an chunta chomá agus mar deim 18 bíag go faoin tífachta gas a Craobh be sé de brathir an sasach le canis chomá. Tá mar sin Kilcummin ar an núnsaí le Kieran Murphy siardí Chris O'Leary anna chud caiide lábhráta Chris O'Leary ach troch ceann ce bheith an cán áirithe san agus Naomh Éanna inis sé mar sin seochúniad agus iad dul ar an núnsaí le Ethan Gibson an san here agus Ethan Gibson tugann a Christian Healy tíomháidig tí faointe fachtaige go dísa sa Craobh agus Tarachar chosantóirí siar a Kilcummin an son nach fósáise ag óin négel don Naomh Éanna agus ír chosanta fada an bheith Kilcummin an son nach cha fachta ag Eastwood a ríist agus bhfuil pointe eile fachta ag Eastwood well ní raibh órlach fáis ó an Eastwood an son an dara pointe fachtaige siúd agus an dara pointe fachtaige don Naomh Éanna. Bhí hochtúir a cosantóirí de Kilcummin siar an uair sin agus nuair tríor tosa han son ag an Naomh Éanna agus bhí obair anna bhd déanta go an Eastwood an son a ríis chun an pointe álacha is léir go bhfuil an struchtúr chéine bhaim ag na gá fórn an son hasise ag fág an port an son chun tosa agus gachtain eile ag cúlú siar agus ag obair anna chróig Kevin McCarthy agus Noel Duggan ag Kilcummin agus antig féchantar Owen Nagel agus Oran Eastwood ag Naomh Éanna. Kieran Murphy inis de Kilcummin tugann sé de McCain fear bháide agus inis tá sé Gary O'Leary agus pas dasisteach a Jonah Carnoy an selle fachtan san tá sé fachta an son ag Pádraig Nagel de Kilcummin nach an iirecht son chlé agus fóraí han chluithe bra oscaite go dtí so cé go bhfuil Tarachar chosantóirí i titim siar don dáireann. Is Peile an bhaithe a han luas an ard is léir goil sé bhd níos iar den ná an cléthe sóiseach go bhí goine níos luúhan san idir lis a fócha agus níos go go slúach agus bheith fá agsúla sin le imróí a bhacha gimmarte sa grád síseach im líana an mí se chónastálam. Naomh Éanna inis well siad fuair an dáfaointe dearnach sa chluithe agus iad a ddírig Poim punta ag Wellington ag Ethan Gibson ag caiite go nó dearnach ag Gibson agus ag caiite ar naisian is ag Kilcummin éanach gráscar ina Libert agus rud éigen ficithe ag an réiteoir an son ban fic sé gháinóm dalabheith stáilm rud éigen mar sinna ficithe ag an réiteoir inis agus beag cicséir an sa ag Naomh Éanna agus deise go beidir cé go bhfuil sé a bhd amach deise go beidir an tíú faointe bháilt Christian Healy a thucaigh an cicáidithe so tíomháid agus tí faointe fachta ag Healy go dísa sa Craobh sáirimróir Peile
agus deisige an son an tíú pointe beidir a gáilt Naomh Éanna. Johnson lé agus bhí meascaí an son fear sé a cúig ar iardach bhíon Johnson róáard de fiú fachar nós meascaí. Cílí mar sin leis a gicamach anna cheannaireacht á Spáintige agus gandát é na chóteálaí ar bháideoirí for an tíintear an chunta chomá. Grad am All-Star buairteige gandát Brendan Cílí agus taithí na mlíanaige. Seo hí chiaadbátaige bheith gimmarte barca chrócaig. Mar sin pas eile isteach jo Kevin McCarthy agus é fachta ag McCarthy bhfuil an tacaíocht de gécrann sé caid trasna róada beidir se go dain róada fós é fachta ag Kilcummin agus ag nó dogan ach chun iirecht san ábhíonn nó geara. Agus an dá iann sa chluitheáir sa bháin níos a chuirimhin ná an chluithe chuig grimis an chluithe canis sóiste go bhfuil ar fadlaí lis a fúca. Yes, Lear go bhfuil ná há Kilcummin go thomláin chun tosaigh le 7 pointeach tá Naomh Éanna ag testpóint annach chud tríd agus an sprid athá an son in san club speisialta sin i gúnta Aontroim agus bheith sé sin ag testáilethe chun Tráchtaireacht a cléthe seo salam. Little inis ar a gáid níl se little ná an bhfuil ar caidráisteach an son go dtí ó Nagel! Ó, cadé mar chúil an son ag ó Nagel den Naomh Éanna tas even isteach ó little go dtí ó Nagel agus bhfuil má bhí mín an so go dtí bhín an nullag ní chiimiid báide níos bhar ná son an so i barca chrócaig. Ja, cá sé don methar an éascain sanach an críoch cadé mar críoch go barca chrócaig agus tá an cléthe seo tar éis dúiseach agus an obair ag Naomh Éanna chun Tráchtaireacht a cléthe seo. Is mar sin meid freagra ag Kilcummin ar an báide glóteach an raspar de báide san ag ó Nagel de Naomh Éanna. Weil Cílí builn sellh caiiltin isicha agus Naomh Éanna níl siad na gála níl siad chun na maidí ligan leis seo há siad tríd, há siad a bríon agus há siad a díraigh Olchan Cíní anamh agus órán Eastwood inis agus áfaointe fachtaigh Eastwood go dtí sa Eastwood inis tugann sé ag an chaid go dtí Christian Healy fós amacht agus tucha den Nagel fear a bháide agus an iirecht son. Weil nad bhfuil an choile nó bhfuil an trasná nach péiscéile is a ggé Kilcummin háise hir an son sa chúne. Agus Kevin McCarthy nainimis a bheith an lán thosaí há sé hir an son sa chúne. An dát bheith chaithnig go dtíine ar i gthar maici bhí gimmart le Ciarraí trád á raibh caid mór fada ag McCarthy isteach go an lán thosaí ach bert chosantóir hir ag Naomh Éanna agus seo chúne a ríist le James McCauley. Dír chun rud nachhfuil ag testáil Kilcummin ná chun an líród a scoile isteach go róthapaigh agus gan a bheith fáinnacht leis an líród agus bheith míid Naomh Éanna agus á siad ag fás ó ceann na páirce. Se mar sin. Big Joe inis, Joe Moore é sellh na caide agus é chuirtha siar an isige go dtí Peter Healy. Fear eile ar an síintear Aontroim agus anna Olchan Cíní anna linúintí beaga Conor McCauley inis sellh na caide agus Naomh Éanna dul tras na beala báide leis a bás. McCauley ríiste sellh na caide cad a Harlan son. Bhuair sé sunk sa grám a stólim agus big kick sé inis ag Naomh Éanna stólim. Ja, riile fantásin is go maithaigh an réiteóir an san kick sé go thomláin tilteach agus órán Eastwood an san an hásta chun é a chur an trasná nach chunig mar an rud céanna sa céad cléthe an san in san grád sóisiach dáithí cúpla cúil lua fáite ag lis a fucha ach in London an tríd seo heaspáint ag Naomh Éanna is níos caithadúir isteach an sprid agus big Naomh Éanna anna hása gúil siad a reis a clé agus beidir nach mé kick amháin atra an istration kick séir seo. No sa gnáimseir sa kick séir chuoach rist a ghéad faoi rá gan dát big brú mór ar órán Eastwood an so i gceann cheathrú an chumanlú chleascail ar an lá is mó dá chuman a bhí ann le blianta fada bhí riamhán is tócha
Eastwood a háis gáfuint a gáilt Hanahinnig sa chluthe a bhfuil an tíú ceann fachtacha tá go dainnas go darfach an tíú pointe fachta ag órán Eastwood donna a bhéna agus bhfuil ní le lasca a bháin don gaid idir na hórna sin tá. Rud a haig riil am an son míálar tosa in éhéin an son ghfuil annach chud luasacha Daithí is don ghfuil an namacha luasacha de cosantóirí Kilcummin so be Kilcummin ag brethir annach chud scór an áil chun námh nócht a chumad an son ar an glethe seo. Well sin cheadúir go bhfuil fuireann ó chunta Aontroim Craobh Idirmheanach chola agus bhfuiltha an bhartíocht a dhéanamh ag na bhéanna go dtí sa chluiche Ceannais cad I Joe Kevin McCarthy reach Kevin McCarthy Joel Joe an báid agus Kevin McCarthy teis pointe a gáilt do Kilcummin agus well bhí gíorgáid Kilcummin leis an pointe san mar bhí rihanráis le na bhéanna le cúpla nómta nuas le chugnó sé den nómtí. Ja, is léir go bhfuil na tosa chun tosa ag na gá fórna agus is dálam gúil sé sin go má den lochtaíocht ar réon os go méid annach chud scórna le feicáil an san nómh. Mark Tócathe an son ag Shane McSweeney de Kilcummin nach ní a bhéan stadar chimad macht destapaig agus leis chun is dul ar núntaí rís le Gary O'Leary iad saoil san áil leis na pasan na láimhe an son agus pádraig néigil níos sellh na caide ní leon mór jou ná mór jefidir an sa agus iad saoil san áil stachas amachas tríd na finneoga agus ag William Maher inis go thar gimmar chomá an sa hinneoh leis rud is dócha gur gnáthach le fórne os na comine bheith gimmart le chéile dethracha col cehracha col seisracha iad a fada gimmart den tain chuman a bháin se mar sin a Kieran Murphy inis gafatíd an lár Kieran Murphy agus Kieran Murphy teis puint eile a gáilt do Kilcummin agus iad socrthe síos ábhar inis teis an scáin a gáilt ó na bhéanna le nómantí nuas. Yeah, big Kieran Murphy an a hása leis an críoch sin drothir le sin dar Naomh Éanna sa chúla ag na chrócha gach big Kilcummin an a hása leis an freigart sin a háisi trééis tuairt de Naomh Éanna trééis sin písa sin fórda trééis sin bú. One dí dhéanamh Hanahinnig ag na bhéanna Carlar Parke Philly Corna fágant na Parke agus sé Ciarán ó néilethe tachtasteach na áit I lár na Parke san. Kilcummin gandát ar uachtarán an chumin Sean Kelly is as Kilcummin dagus is Sean Kelly a bhanig an comórtas seoir agus an comórtas Idirmheanach do chumin agus ham cinnte bhfuil club go chlósar agus ar an hénig an sa chumí leis an immertan sa anna hábháilin san na Cíliaach ní sa bháil mar go nimig an chaidisteach sa báide ó Rory Scott dó seachbacht gas a chréibh go dtí agus báide fachtan tanna ceapasgur se sábháilta ag Cílí ach mar sin héin bíala sé chlastig don ggóile báide eile ag na bhéanna. Another an féidir le an locht a chur Brendan Keely an son íorch machchan é a hábhálacha a rísá si ag léirú Naomh Éanna ggóil annach chud luasachas an tosa agus le Philly Corn an sonna a bhaint amach an bar chaisiid ag ahan comá beidir go raibh an namacha luas ag Kilcummin timpeall lár na park agus tá si trééis sin a hochrú agus inis níl si gá pointe chun Derrig. Joe Maskey teis an chahabhan ádas na bhuachaintach de mi sé díadach go dtí Kilcummin agus tá sé sanna dul ar an núntaí le Sean O'Leary. Sean O'Leary dul ar ruathar tapig do hénig há fear leistig do má chin sé tugann sé an pasfué go bhfuil báid an son ó bhfuil kick éireach an sa tá an réiteoir a síne a gháil láimh amach fé mar dhéanach an gnéad agus kick éireach an sa do Kilcummin agus bhfuil carta le fáilig an máideoir dí an go bhfuil carta le fáilig Paddy Flood an sa cean da bheith ggéir sin scíal eile. Idir an ceapan sé go bhfuil raibh corcha sé géiste agus carta dubhthórta agus is mór an troid an cúlbar ach sin na rialacha an san slíana bhfuil si de lár na huair ach obair den ciad scóidéanta ag Seán O'Leary an san cinnic mar ag immert leis an form faoi blianas fehead le Ciarraí agus le Ciarraí hir chomá am léana agus bhí sása zóir aige an éirigeacht há sé ag léirú an nachhfuil sé ag irrigé sin a stop am léana. Well an báideoir tíomhiste agus fágan na páirtah Paddy Flood posaid ach beidir nar a bhean do lasig an réiteoir an son mar bhí deisir báide an son ag Kilcummin ach Ross Witte ag Paddy Flood sa chluthe áirithe agus
Má sé Michael Morgan a bheith tachtasteach an is do Cill do Naomh Éanna sa bháide. Cíhimid in is cé bheith dolasteach sa bháide dóibh. Solan goil Michael ag gal bhúla ag an báid áráid. Solan goil fear an mar chúlbáir há geisteach mé cead a gcearmach isteach rihann cic Eirice sin an cé sé sábhachtaí. Well, cíhimid tam cinnte go méid ach is dóla mé go Michael Morgan há tachtasteach an gansaí ibre héan caitenáirdaige ach ibre sédí aga bhí rimis san Michael Morgan agus bheith trúgad an máideoir achas tóchan ar a bhéan do lasig an réiteoir mar go raibhann deis bháide ag Kilcummin. Lá ceart go dá sin na riadachan san slíon bhfuil siad do corchaise a bhí gceist ag an cúlbára. Bhí nóildog an ddíorchanna chur seach sa líontáin so is dul an gúil deis ag Michael Morgan an is léachraí dhéanamh as Agus cíimiid a ríist an sothe agus cosí Kilcummin gorta an son be Naomh Éanna sé Naomh Éanna de síos agus gortú cosise a bunta a bhfuil. No an cosatóir há hís cosantóir Naomh Éanna ibre seach Conor McCauley há hís ní dólim gur déanach an ó gortaíchaach go bhfuil sé gorta i ddírigan an ruthar san stoppa agus Stáil an gúil a Ross Richard Dáithí si do buint an bút as Conor McCauley an son agus ní amháin gúil an cúlbáir chailte go in is ceanna san Ciarraí san in san lína lechúil chailte go chumá so má féin siad an cúil chumá hananta chuimmeallar tríúir den bula fáid ag Naomh Éanna trééis over na gapla dhéanamh chun Tráchtaireacht le Se go dain inadar agus ní das an rud an síntána giscinnta tacht amach ach níl Conor McCauley bhil níl airithe fós ach go háirithe agus is dólam fé mar dearn tú go bhfuil Ross Richard an so ní das é sin giscint tá idir fití Ciarán Thompson a tachtasteach do Naomh Éanna an so go Conor McCauley chuige hénig agus ní cheapse gur mar seo chiíoch nócha lá an so I barca chrócaí go gluthe ceannas na héidir nach ní mar a híaltar a bítar agus fós ar an dalamh agus gortathe agus cuara má dhéanamh dó ag an locht leisin an so I barca chrócaig. Just I caithfh súil timp an páircha chumá Dáithí ham sé fechann Seannais O'Leary is agus tá sé piocha suas ó an Eastwood in an Philip Casey. Bhí Philip ag mar lán choulaí stálam le haid Ciarraí hir am léana agus stálam gur bhana chud muínacha ina ábalta chun Eastwood a fiocha suasach leis an tús blódrach sin a léirigh Eastwood is stálam gúil siad a chur cosantóir na bhfuil beag an níos mó luas Se go dain bhí a caiinte ar Kilcummin ó chéanamh agus I rochtarrán an chomanú chlascéil an feisir orpach Seán Kelly a chráig na comórta seo dóir na síintear dóir na seoisiir agus Idirmheanacha agus furin stócha tradiisiúnta ó Ciarraí ach bíidir na rá na cotíonteachta don gluthe á tachtasteach ach bhí an chud is mód an gaint á dhéanamh féin Naomh Éanna agus an scíal a bhainin le san mar chuman a bunéoch ag leann gharm le cúpla kiloméadar lasúig de thuisceart féal ferriiste sna chéagadaí agus anna spirit publica se fé bhlá fé láthir ach idir tríd marrocha le lína drobóidí cad éúntathe ar globthach agus garach an nuas a máidí ó eile agus maríoch fellmhaíoch cúgur dá míl I rinne driblóidí agus well is das an rud go bhfuil an cumann fé bhláis go an cumann is mó I béal ferste fé láthir tha thuchtíad ag an bálacha agus lá mór mílteach dóibh an lá áirithe so agus pobl crothaithe có timppel ar an bhuiir an caiide agus ar an bhuiir na mána agus a gáithí is dóilm go bhíoach gacha an cumann sa tír dá meach an 10 cuid an spirid agus an mórtas atá ag pobl Naomh Éanna as a bhuiir an caiide dá meach an 10 cuid an spirid san ag cumann eile na tíre well bheitistí déanamh go maith. An lá ceart go a gáithí am sé fechanir le is grúpar imróí anna ógaíad agus ní bhach an scéil sin caiilte orthú an éachar agus
uanta nuair hána chud caint sa man commerceáda méallar an stair na club agus le héad chun sé sinne stachar na mothúchána haig na imróíach leis an túsa hadéanta chu is léir nachhfuil na néróga sinna choristeachar nó nachhfuil siad ag dtíú stachar éon rud seachas ar an gad inmh ar an lá speisialta haig an club. Se go dain agus cimíd Conor McCauley níos se sé ar an síntáin agus be se á bhré isteach sa tomra dochtúra níos agus bhíimiid gacha an ráthir Conor McCauley mar imas ní ceapse is bugur ceapse go nach sé a fágaint páirc fóca gneomh ar chíntáin nach sinníad na rudéis né Harlín agus táíad nach mór a bhanis don gic éirice agus sé an fearlár parce Philip Casey ní héach Kieran Murphy a hócaigh an cic éirice sa agus an fear hadíireach takeithe isteach mar ar anad sa chóiltéis an carta dubh son sinné Michael Morgan I ddíra chosan de bhid leis léach a dhéanamh de hénig don Naomh Éanna sa Murphy leis an cic éirice agus ní gannn sé éon bhatún chun sé an báideoir an slímí cheart tí a cúig inis ag Kilcummin agus dó tí ag Naomh Éanna. Kicker gan avans an keer Murphy is leer goráidir amach sa chúl Gardín ag tógan ag chclacht an kick na Erica an ag sin agus iad óg ag Kilcummin. Mar sin agus bhín tosnathe in athúir an funtéis an bhil son de jasca an ghortú a bhain do Conor McCauley agus mar deirm gaimiid gach ráthir Kilcummin. Díreach dul ar núnsaí báide fachta coinis sin tíú báide sa lethúir a chuig caiide sa fachta Kilcummin agus Kieran Murphy do cad dasan san isteach a Joe Noel Duggan casan sé ar hapatarna agus tugann sé paslábh weg go Gary O'Leary agus Gary O'Leary séarann san go dtí McCain fear a bháide agus inis ag Shane McSweeney agus Anna Éanna áspáintin sa ag Kilcummin tar chu imróí siar ag Naomh Éanna agus iad a dul saoil san áil beidir ná taithnín an ró feas na láimhe sa le daoineach pas dasan is isteach go dtí Kieran McCarthy nó Kevin McCarthy ach tean Kevin ní chin sé an spás leistigh so tean sé siar amach a ríist agus iad saoil san áil a ríist an sa ar idir an 15 agus lár na páirce agus fós i Seilibh agus Seilibh a mád a chucht ní haíonn seile locht Naomh Éanna ach sinné an slí ha caiid mithe agus an Seilibh an rud is táchtaí dórne ag an levéil sa Chris O'Leary inis agus caiid mór ard isteach a Joe na Carnoig agus bhil sé fachta an sannaistigh ag Shane McSweeney Neil agus ranna chosin pianta san ag Naomh Éanna agus ag Conan Little son a dul sé fógur ag hocht neomint am cútah gortathe agus or a bhór son gandát a buinteach leis an gortú sanna gimig ar Conor McCauley riimiis an chicéiricin son agus kick sé ar chiccinis an Naomh Éanna agus Eastwood take amach an hógant. Agus táchtach den Naomh Éanna cúpla scór eile gáiltre mis an leham chun ná dhéalóch an chuithas ó watha. Ja, beag siad asúla le ceann na ggóirí ach ha siad fós ag mead an ceann ní siad chailúnt an muíú ní siad a chailúnt an aimimethá sa ggóir. Má sé anna samúl mar le an na gáfórna gúsádan sa stíl céanna ha siad ag an líród a bhag an na hapig tríd na lábh agus an sanna é scoileisteach go dtí burt an sanna hás os chóir an chúlamach agus sin is dul an pointe eile feite go an ísú agus cadé mar pointe cúis na bhór go feicáid sin ó Seannais ó sé nó David Clifford bheitfáig ag caint meálar. Well, má transfer weig síos go Ciarraí hamseráil go nachhí leis ó an Eastwood in carú pointe ge siú de Nómh agus pointe anna bhreán san le ciúis na bróge. Díreach de Seilibh Naomh Éanna tácht go cúpla scór eile gáiltriú mis le ham agus iad anna bhór san nimmart fósan sa le Ciarán O'Neill agus ag Ethan Gibson Peile hátéis annachad caiide a lá seáil ach go feas isteach Joe an lechceircail agus deis ag Kilcummin inis beidir dul ar an únsaí. Ja, Kilcummin ag fágant William Maher an son
taobh hir agus os cór ón éigil amach agus ní mór an feice gine ón éigil ón áma fuair sé an cúl. Daisisteach an son go dtí Kevin McCarthy casan sé ar hapa tarna agus a bhfuil pointe fachtan son well. Sin pointe anna bhráin son na Kevin McCarthy ha mí díoch teis ceann bra iscinnte ó níosfud ón de bhile an gáirtach. Ní bhíon orlach spáis ó Kevin McCarthy, ní híonn sé faiceach casa díoch sé i dteonna gáilí agus well pointe anna bhráin son me ge. Ja, níl an cumar go bhfuil sé chó tapig ach tá an luas sin agé agus tá an casa sin anna hapig agé agus is an gro sin an cumar bhír ar drothir an sonar feid na blianta chumá ar maic ní ceapá go sé chó tapig ach bhí luas an céadscáig maic chumá. Isteach Jo an chúine an son agus é fachtaríiste McCarthy brosach anna múil sa chluthe go díosa agus gan é an dáhaid ach bé mar dern tú cumar ná fuil sé tapig ach son duine Peile na bhéna le lascach nachan mé tóra is tólim go háirithe a thug sé riil an gantáiste na bhéna agus é $100 an únsaíis. Cosan cin céadscáig na bhéana an son mar luigh mé hena níl siad i cailúnta in mórtas nuaon spuchaá os a gáir amach a siad ag leanúntan plán ag leanúntan chóras mar deartha an próséis mar chun Jim Gavanagh. Níl siad ach sé cín de faointí nó chucín de faointí chun deirigh agus ní facé sin ag an levéil sa iad fós is sellh na caide le Ciarán O'Neill. Fachtanis ag Conan Little Peile háte hena chud caide láfáil sa agus le fós is sellh na caide ché go íon ar chuomhlintan agus bud ag an feice an réiteir an son teachan a chahabh an áde nó an bhfuil kick séir an a go dain kick séir ag Eastwood an de bhile an barc an gan dearnach a bhí ge. Agus anna immert dianta ag Eastwood ar final chinseir Aontroim agus bláire óga sethe le Ollscoil na Riana. Eastwood taking in counts and Garach fachta ag Naomh Éanna an sa agus fachta Joe Maskey agus túr cehar cúigur timppla a fós amach ach an sellh cailtige ag an Naomh Éanna an son Joe Maskey agus Kilcummin sábháilta go maith an son nach nílach túr imreoire Kilcummin i lean Naomh Éanna an barc mar sin tarachar imreoirí a thar Ciarraí agus fós a sellh na caid an son agus fachta ag Gary O'Leary tógant dréir chéile ríist an sa agus Naomh Éanna titim siar a caid mór fad an son a garhamach anaías an son ag Damien Galton is agus bhí McCarthy éalathe leistigh agus hín an gháil san íonse anna háchtach a fachta hana sé ríiste Kilcummin. Ríiste bháin eile ag Naomh Éanna ag sleasa bheith an sa ag Naomh Éanna agus é dtír fógartha go bhfuil os ciún 7,000 guile duine an sa i barca chrócaig anna thua nuair a chuoíonn tú ná fuil ach bhfuil 8,000 duine i Kilcummin ach bhí na tréanna ó Ciarraí híidir lán agus nábhaach sanna gúnráid leis mé daoine há takeí nuas ó bhíal feriste taú le Naomh Éanna agus gan dát bhíon dá ar an teoisiir go níos luthe chomá lis a fuca agus iascaí. Ja, man tóg leir an íos go dtíiseach bearlamsa é gáil a bhd níos congraí leis na chúil. Tá sé déanana bhana chuid obair ach más rud a bhfuil Naomh Éanna chun a bheith bu a chu nómh cha ggóir an a bheith níos congraí leis an chúil istálam. Matt Kane is inis a sellh agus tugann seo aige go dtí Chris O'Leary go dtí Philip Casey agus iad anna choimir tuach anna chosin de rohat san á dhéanamh ag Naomh Éanna agus a sé seo feicithe cúpla báta gon go gahan Kilcummin casa timppla agus dul amach ríist agus tasnú lena go únsathe ina thuair mar go bhfuil an chosin san chógéir agus bhfuil irid san daoine siar ag Naomh Éanna. Kilcummin fós a sellh le bhfuil methar a sé maithan sa inis agus tá sé maithan sa Shane McSweeney tugann sé de Kieran Murphy go dtí Kevin McCarthy agus
a ríist an fáinnesan há sé dulta siar go dtí lár páirce a ríist agus beidir nach bhfuil an rá cotas go bhfuil irid chosantóirí siar. Ja, agus há sé feic a gannn annach chuid cléhí dáhí le cúpla bliain nó ní leon brúarthach an airad mar há siad san contasig so más rud a go bhfuil Naomh Éanna géirigh an cléthe bhóchant cá siad taachtamach agus iirechta dhéanamh ar an níród a bhóchant agus má déan siad é sin os glóigh deisina de Kilcummin is stálam. Seo le Kevin McCarthy a ruthar éanaar bhí sé gortathe níos fuaim líana bhí cnáb na gáid bristige ach fens le Kilcummin bhfuil sé an socha neomh có an sé steach sa chluithe le Ceannais go maith agus anna cheannach chuige idir gluthe sa agus seannach chur mór mílteach aige idir gluthe áirithe sa an chluithe Ceannais. Mar sin Kilcummin agus Gary O'Leary le saol san áil tá an 8 nómantí an cúte gortathe nach mór méthe agus an nómantí san Naomh de bhar an gortathe sanna bhí ar Conor McCauley san timppel ar 8 nómantí diago hin. Mar sin sin cadóg le hama séitethe agus 8 nómant gláán damcúte gortathe imirthe an Satharin Crocaigh agus well ní an chluithe chóthe an taobh agus a bhí an chluithe Ceannais seoisiú níos gluthe agus Naomh Éanna beidir gur bíad Kilcummin rá na cotíontachta ach a gcionhénig anna imirt dieanta ag Naomh Éanna go dtí sa. Big na gáfána sásta glóir Big Kilcummin anna hásta gúil siad contasig agus cumána sin Big Naomh Éanna anna hásta gúil siad fósa cléthe níos siad le 5 punt go deireadh agus nó má fechan dúir hic éireach an san agus an sníon na chaidhar Portimó chumá leis. Nó dieta na bhhanna tas an bhar chumá agus níos sé sin éis tarlú an éirid so ag si tána hásta gúil lehanna sristeach agus gúil siad fósa cléthe. Well há sé cín do báidí feice gin sa chiad lethe agus imid Kevin McCarthy san adul ar an nún agus tunach chur mílteach aige ar an gluthe thug sé pasláimh an san de bheith céin agus bin éon chiad báide a fuór Kilcummin cimid an dara iirecht ar bháide an san nó an chansar bháide ag Naomh Éanna ach an darbáid an san Kevin McCarthy a ríist sáte san únsaí áirithe san cimid ó an Eastwood a hátéis anna imirtar fada dhéanamh don Naomh Éanna le pointe an san agus an báide san bhil an báide fuair óin négel bhí sé go híomhann agus go hálainn agus báide eile an san don Naomh Éanna ag Rory Scott. Tá siad fós an imirt cimid Cicéirice an son de Kilcummin teis an stad agus an brise mór san imirt Kevin McCarthy le pointe glóte eile. Tá sé idir rá cheanna meán sa barca Crocaigh agus Kilcummin agus Naomh Éanna le chéile ag gluthe Ceannais chreibh a bhánach do chumann lú leascail.
Sagad ein fáilte ar náis go dtí Cluiche, Craobh, Cluiche Ceannais, Craobh, Idirmheanach, Chuimín AIB na hÉireann agus Naomh Éanna agus Kilcummin, well, níl faic paoin atartha ag an drá áirithe so cheapan ar dúis go meach rihan ráis le Kilcummin fuair do rábháide agus tí faointe gan é an ragra. Fé láthair ar bhfuilach telefíse TG4 tá Cluiche le Ceannais amán na hÉireann sa rád tíonseir agus féile bheith sin a ghaire ach an sa I barca chrócaig sé an Cluiche Ceannais a greibh Idirmheanach Peile na hÉireann na hagainn. Fé mar deidim idir Naomh Éanna bhí ferste agus Kilcummin Ciarraí. Bhí tús úntach ag Kilcummin dó tífachta go gan an ragrach. Tháinig Naomh Éanna ar náisisteach san immirte san agus bhí brise mór fada a gcoinn san de ghortú do Chanar Macaulay agus fuair Kilcummin cicéirice in dhéag san nach níl faic atartha, ní faic cúpla pointe agus báide sa chluiche áirithe sa agus Cluiche tainmhah go maith go dtí sa ráthí. Fíor tainmhah ráthí an son is dólam gur cúpla ahrathe déanta an son ag Naomh Éanna rihin céad le agus seastair dómh bogad ar Ethan Gibson amachcadí lár na parca hadbhad níos mó fuinmhige ná bhí ag Philly Cornas dólam agus há sé an fanacht le chéar Murphy ar aonós agus is dólam go thugad ar cinní mar sin Naomh Éanna ar eiste Cluiche agus anna chud feice gan ó an Eastwood agus négel chomá san na tosa agus há si cumad leis an sprocáth agus ní léon rud rilí chuirteach orthú má fáin Kilcummin cool sin go bre agus just há mé chun leút len ar blein agus is dólam go bhfuil anna chu credbheas tiltte ag Naomh Éanna ar thaobh sin. Sagad ein agus stíl anna dhearfacha go chomá cé go bhfuil siad a cosint le mór an ibrecha ach stíl dearfach ag Kilcummin agus ag Naomh Éanna chomá rud a chuirn leis an Cluiche go mór. Ja, bhí mí meanar sin nadidir bhfuil na stíl ró dhearfacha an nuir, but cinnte há lámh an óachtar ag na tosa ar na gá tachar cúlathe stálam agus há Kilcummin an son ag fannacht sa seomí festas ní bheadh siad faoi aon brú teachtamach agus ní bheadh siad faoi aon prán ach pointe maith bhí déanta ag chunlóchíomháin an son le méid lethóma cé go bhfuil fearúna de steach sa cúlacha inis nadidir meic sin mar smaoine bhaid Kilcummin beidir sé mac smaoine nó cebh nó gám na choristeach ag ihar a ceaird agus roinn cad a scuileisteach ard chun fistrú chuna sa bhfuil an fearúna seo sa cúlacha. Díide ché agus well tá 7 máid agus 18 pointe feachta Naomh Éanna go dtí sa Craobh agus tí ag 19 há feachta ag Kilcummin agus scór na móriad san chuige 34 géalte ag Naomh Éanna agus géalte Kilcummin chutha Ciarraí agus Kilcummin take amach ar an barcinis don dara le níor bhein deabhartha tachtamach agus an tránóna nútáilta ar fad chun caidan sa an gorthénig a fiochaint go híomhinn ar fad níl tugaíthe séide agus well níl an bháisteachta ag raibh sé ina stadium agus ina scríban é a sé go híomhinn ar fad inniu. An timppla ní chím éon athrú seachas an tícín dahar san I gin Naomh Éanna san sa chiad le. Agus tá míad nach mór olah inis James Malay ó Ghaileh a cabh na caiid an áde agus sellh fachta díireach an sanna Kevin Gorman de Kilcummin agus rialann bhantáiste is aige. Mar sin caiid isteach I Joe na Ceannais an san agus I Joe Noel Duggan agus dulta síos ar an gaiid an san fachta ag Duggan agus tucathe san aige the McCain. Cíimiid an Satharíist fé mar chiachníidir an chiad le Kilcummin há siad breásásta dul chun cín nach cúlúiríist an son chun an sellh san na chiimeád an chaidá cheola trasna na páirce inise go dtí Philip Casey cad dhéanana Casey leis agus gíor chosaintá dhéanamh ríist ag Naomh Éanna agus iad Kilcummin tomáinte siar go dtí lár na páirce ríiste go ach an sellh fósa có. Agus táis gom nachhfuil Naomh Éanna ag géin on cúil sa bhreise a scaoile ach le sin ráta beidh sé anna dheacharacha an cluiche bhóchan mar se stálam. Se mar sin Kilcummin ar núntaín san isteach a Joe na Ceannais agus Gary O'Leary le pointe an son an chiad pointe sa dara le
agus léir idir fáinna mílteach an son, a sé de gimmart le nuúint agus cehrú agus chudiristeach, hánadidir siar a ríist agus chudiristeach a ríist chun an scórs na gáilt. Yeah, agus an son caith Naomh Éanna teachtamach, tréis pointe chailúnt agus droch kick amach ón cúlbára agus líród isteach an son goí Kevin McCarthy. Kevin McCarthy inis agus Paslávit tu go bhhaige tarachar chosantar únsaóirí an sáhaig Kilcummin nach drofas agus deis ag Naomh Éanna bhí an núnsaí san daintéireacht tá meach an tasan na gartach ní raibh agus an bhil san mailethe de bhí gáin. Ja, agus sin san bheag an son bhí nóil dogan isteach an éon ar os chóir an chúil amach agus bhecht bhí mar nach chuir sé an gaiide ach tá Naomh Éannaigh Tráchtaireacht agus caiigh siad fan nachtmhainach ar an gaiide inis mar si do bhd róád na bheith scúil isteach Christian Healy inis le dul a bhuathar éanar sos clíán na páic agus an seileh fósaige Christian Healy a sé fósamach a bhfuil an tacaíocht ná an chairige a sé garthisteach a hála an se rá haptan líorthóid agus ní cadbhacht son fóréad agus an saor chiictócha ó náit mí cheartta Kilcummin na numach deagheartha agus cai sé dul siar de bhagáin nach únsaí maihan son ag Healy do Naomh Éanna. Rud ceartaíonnta ige chun éúmpar tríd na lámhach bhí sé gá chóirla bhí sé glóir peach nach raibh an fearrán chun é chun an cad thuirtó ní raibh deis eile ach ar ní raibh ráile aige seachas an líród a freibaréis. Mí ríist in san chosin géad san ag Naomh Éanna agus seileh pachtacha ag garthamach go chlíomhann an son ag Naomh Éanna agus ag Ethan Gibson dóibh anna fís a cosintlan sa agus seoleo suas clíán na páirce inis. Tá fear na hánta má chin sé ag ó an níoscúd ach ten sé ar ruúthar dá chuid hénig agus rial an bhantáistin sa ag Naomh Éanna ach an dóg séte inis agus is stálim go raibh Kilcummin sé stoppan an Imirton son agus sninanteh go bhfuil an kickséir san inis tucha siar cé go raibh rial an bhantáiste ag Naomh Éanna. Nadidir mu sin feice go riomh dáhí le bhí an líród fós ag Naomh Éanna sin an 6 riile bhantáiste in san chléir rugby an cad fós a chu nach caiigh siad scór chrathú. Bróilete agus deisinis go an Eastwood puinte a gháilte an sé chéic agus an choile bhfuiltige agus dultar fóríl agus íocht anna bhathe hín sanna go an Eastwood chear cín de faointí fachtaige go dtí sa chluthe ach lepir an countan teiste an choile a bhla. Inis le anna chuiceach an son agus fachta ag Kevin Gorman caiid tapa isteach go dtí an lína lán tosa agus fachta Kevin McCarthy níos casan Kevin McCarthy builean lena chitóig ach an countan bhfuil sí ann tá go dain kick das ag Kevin McCarthy há sé lán danam an sa de mar dúéis sa chiad le ghólaat ná raibh sé tapaig bhil go raibh sé levé talta ach mar sin héin há sé anna múlar fad sa chluhisá. Ja, sé go léir aige há sé láidir há sé tapaig há na gáchas aige ach há deachcha sin aige comá uanta nuair há sé teáil déta Kevináil doracha agus ní héon drórud é sin in éair san gléas látáinna bhain. Naomh Éanna níos dul suas clíán na páirce agus gíor chosintá dhéanamh bheith fós ar an nonsaín sa agus Naomh Éanna nach deáil fear séir leis stig Naomh Éanna anna hábháil an son ag Brendan Keely well bhí sé sin daintéireacht mar bhí fear breise ag Naomh Éanna leis stig an son nach anna hábháil an son ó fear le taínam líon ar an bhaic áirithe sa Brendan Keely. Ja, agus Christian Healy a chuig isteach agus cúpla cool fight ige sa chmórta suas go dtí sin nach bín Brendan ag déanamh ar físina le haid coolbar ar chuna sábháil mar sin a dhéanamh agus is dólam gúil sé ag tógannta a chóir le haon agus anna íocht an son déanta ag Brendan. Well há sé na chóteálaí ar bháidóirí Ciarraí fé láthir agus spáinte an tólas agus an taí haige an son chun an íocht áirithe san na stop. Is mar sin ó Eastwood le íocht dahad sa cúg. Bhfuil sé sin is chun titim gara há se chun titim i míal a bháide agus Murphy a bhí hir an son ní heach Kevin Gorman a bhí hir an son nach pas scríilte mach os na cosnatóirí an son.
na bhéanna níos beag deis eile le Ethan Gibson nach iad bra fáinach iad a dul Joe na sprice inis agus iad a dul Joe na sprice le Rory Scott agus bhfuil council ar fórí bhí deisian san ag na bhéanna. Peter Healy is storm a chuid tríden san agus le cúpla glúise na nuas nó ha Peter Trace chuid luas a léirú agus antóca leis agus antóca le Christian Healy agus ísúach a thora ha si de fós leún leis an blean agus fós a choristeach gach íirecht a haid tasá chun amach a reiste cléthe. An gháil an sanna lána park ag garman de Kilcummin agus a dullar an ún síis le Noel Duggan. Noel Duggan fós a sellem na caide Noel Duggan le iirecht mór ardach a bhfuil si sin crí níl an iirecht áirithe san ón Noel Duggan. Well báid agus tí faointe dhéag fachtaige sa feachtas go díosach bhín council ábhíon ciotachad san agus an chic machad san well í má an báidúr nuair Harlínte sin dóibhach sin é an onadaí tháinig isteach ag deireann chiad leite sin charta dubh a fuair Paddy Flood sin Michael Morgan agus beag dímáir leis an iirecht áirithe san. Kilcummin ar an ún síis le Kieran Murphy agus Kieran Murphy tugann siad a Gary O'Leary pass all in isteachtaí Kevin McCarthy a rionce timppul an san Ceannais san ag O'Leary fós a sellem na caide casan teag timppul go dtí McCarthy agus a bhfuil puinte le Kevin McCarthy well an fersa a dhéanamh rack agus rubbachan san salína lá tosig. Ciarraí echar é lá seo an casa sin a háge ha sé cócóngur leis an cosantóir an áir sin agus ní raibh mór an ní raibh mór an fáimna ag an cosantóir gan ná sin just ha Kevin McCarthy an taihí sin aige agus ha sé déanamh rack báid agus sécín na bhaintí fachta ag Kevin McCarthy go díos sa chluthe agus well caiith siad Berge gart over dara marchálaí chur siar ach peiscéala ha siad ar núnsaí rístan agus Kevin McCarthy i Jonah caidin san i garhamach ag na bhéanna agus deise go son is castóil go son pointe gáilt má scór éigeanta gáilt tá 8 nómatí goile méthe sa dara le agus ní leon pointe fachta có agus cumíd begáin frost a chus a tachtasteach san imir níos dóibh. Agus Kieran Murphy an son an captain íor captain na social Ciarraí mar Can síocht chun an cléthe mula síosach fóna bhúcha sé se le chun sin seachún na bhéanna agus sanna ddíraigh an chiad scór san gháilt sa dara le Orn Eastwood le iirecht anna bhreáin san nach Titmin Council isteachal lapíomh Brendan Keely agus tá deisna áchrathú có deisna fada fánacha ach mar sin hen ní bhórgáibh na deisna san na hapú. Ha sé éirí an puinte sin cléthe go méid orthú iad a thógan tá seamach tá siad hop puinte chun deireadh cé go bhfuil siad fós a cléthe ach sé éirí déanach. Joe Maskey níos le passisteach sa chúne agus é fachtastig sa chúne ag ó négel fós is sellem na caide tugan é négel féin spréocha a council na ríis leile tite isteach a lapaí Brendan Keely agus well Lón anama sin do Brendan Keely mar ní bád a faci anamach brethir agus é cheolamach ríist agus beag Kilcummin ar núnsaí ríist. Ceann eile ón éigeal an son agus ha siad a déanamh léach as Brendan agus mar luigh mé begarthú ceann na bhá thógant le bh fáin Kilcummin ceann eile. Agus is siad Kilcummin a núnsaí Noel Duggan chun sé steachtaí McCarthy ríist agus á Duggan gafa stig do má chinse ní chinse ach chinse Farrell an san O'Leary ní O'Leary Sean O'Leary Jahar agus tarachar ar imróí an sa Kilcummin agus sin O'Leary eile Gary leis an maracháirithe san agus puinte fachta ag Gary well bhí Sean O'Leary Gary O'Leary agus Kevin McCarthy sáte san únsaí áirithe san agus well Bhí fé leat an spás san na thuairt do hosathe Kilcummin nó tharlóid rudaí mar sin puinte eile fachta Kilcummin tí i dé fachta níise có agus gan é an scór fachta sa dara le fós ag na bhéanna. Agus deis chaid chun san ísú agus négal agus an 9 pointe atar inis agus seans go ach sé pointe san má fuidir gá pointe sin sin an defríochta Kilcummin na chance na hógáil agus i doréitú. Tá mar sin na bhéanna ar an únsaí agus kickséir fachta an sanna có agus bhíonn siad a caintear an 4-point nó 6-point turnaround de sport na eile ach
sa faointe áirithe san bhí cúpla deis ag Naomh Éanna ní thóg agus níor bheith deis bháin ó Cill Chuimín agus Póil agus builí iad san do éireann nós Naomh Éanna bhfuil bearna mór idir na fórne. Le gísúran sa agus istó an gúlan chuma sé i ggé chuna í hága. Tá go dainn agus sin éiche pointe ag Naomh Éanna an sosta dar le agus ó níos cuid sin an 5 pointe ag nuamh agus an bhearnas an leidathe go dtí 8 pointe inis. Fa chaim méallar céá speisialta sa bhfuil lá mar se déon chuman agus chula scéal an san ribhan cluthe méallar Roland O'Connor ar an mór curí a tháinig go leis an Astráil agus stop sé Singapore agus ceap sé suas James Devine chuma bort ar an mór ionach ó Kilcummin agus sé go súla bua i go fína an Is Joe Moore ar nún tugateige go Eastwood agus Peile Ciarraí Iarracht mór fada ag Rory Scott. Tá é mar pointe sin pointe agus pointe le Darmh an son ag Rory Scott fuair sé báide sa fiad le agus inis mar sin fuair sé pointe sa dara le. Agus chuir sé kick a 5 méadar an son a mú cúpla nómanta hin agus Néiríonn sé sin an chumas réit nua a hágéin son bhí sé siúd céad bús na bróige céad. Anna daí tacht an páircin san do Naomh Éanna tá déanaon gáilta an chulaí ag fágan na páirce agus isteachna anna den son tá Cormac Eastwood is dólim. Brendan Keely leis an Kilcummin agus fachta ag Seán O'Leary bhí sé ar an minúr an chunta a gábí sa seachtaí agus chuile caiit an sanige agus ag achaní ar an réiteoir cí cléirthúirteach fuair bórá thuairta ag an réiteoirta bhíal an bhuntáistenis ag Naomh Éanna agus tá sé seo cosúla cad a hála sa chéad le ritheamráis le Cill Chuimín nach do réir chéile Naomh Éanna a tataisteach san nimmert. Agus há 7 pointe atar agus hána fórna bhadnís chun grína sinach is tólam go dtí seán an difríochtidir na gá fórna sé Kevin McCarthy agus an ábalta go hágé chun na deisina chríitnú. Deisina chéana sa bhfuil Naomh Éanna ag gála féidir bháinlí níos fuide amach agus snatcháil ceann na ggó agus go bhfuir rís mar luigh tú Tráchtaireacht hartar 5 nómanta ag Well cúpla na díochtáí an san ag Cill Chuimín agus bhí sé go róhainte den Naomh Éanna go raibh McCarthy bháin ar an ort bhfuil há go thar John McCarthy take isteach inis in áit Padraig Nagel agus an dara an díochtáí anamh có chomá i bhir 7 Daniel O'Leary a tataisteach ar i bpáirc. Ha Daniel ag feimú in na gáróil im líana ha sé gobar mar ránorden for an chomá agus cnic mar Daniel ag extúrú cuasaí le an san chomá. Mar sin ó Nagel is sellh na caidan sada Naomh Éanna takeisteach san nummert le nuairtí beag an nuas agus ag Oran Eastwood inis agus ag Joe Moore Maskey inis Joe cad é féit le Joe dhéanamh sellh a chaúnta agus é thuútar neis do Cill Chuimín agus do Philip Casey. Inis annach chud éan imreoirí dulta chun cín don Naomh Éanna agus más féidir le Cill Chuimín an chaidir láisteach sé ddéireach fachta neis bhaine le Naomh Éanna an chosin cléanta sunnig na bhéile mar bhí annachhain séarán agus é fachta ag James McCauley an captéin chun sé siúd isteach sa chúine drofheasta se bethe agus job díomhaid ag an chosaí sunnig an áilteach fuair sé ó Nagel agus anmhartíocht a fadíonta tugann Ceannais McCauley fósa sellh na caiide chun sé siar a ríiste i Joe an lehosaí bhar Rory Scott agus Rory Scott an dara pointe be fuair pointe déirnach don Naomh Éanna chomá sin dara pointe ige so dara le fuair sé báide sa chéad le well ha sé díanamh anmhartíocht an so don Naomh Éanna inniu. Agus an tarna ceanna sa chéile le cúis na bróige chomá beidir go méid go bear leis gach ceann do hágan le cúis na bróige Tá é mar scill an sanna ó Nagel agus cnic mar rihin glúiseach sin chomá go raibh Daniel O'Leary chuir stachar ó an Eastwood agus gan súla ar an gard agus cnic an réiteoir agus caiiste bheith Cormac beag páirtí dómhan san dó mar déan sé ríise stáilm. Duine imreoirí Naomh Éanna hís ar an dalamh póstaigh san sa chúineach an immarte leanúm raig le Cill Chuimín agus le Chris O'Leary
the dollar nun series and some Carlar Party Kieran Murphy for body agus pointe Goodisa agus Cassinche Boilinche and Council will che dollar for real well nís skillen bador leis agus Bertie Madiant and son Egan Mador well and fair on the hannig stach mar bador Michael Morgan Shellef Kailte Egg Naomh Éanna sé fachta Egg McCarthy Orvan Eladog. Yeah, bhí sé sin bogó chun an little an son you know Cluiche síos an Clíán an son agus sé McSweeney agus Kevin McCarthy ag feitheamh leis ach sé pointe atra más féidir le Naomh Éanna an céad scór eile áilt agus beidir even fiú cúláil beag deire anna bhaithagan sa cluiche sin. John McCarthy nis ar nún sí ceapte greibh kick séir fachta ige ach ní raibh máte Shelley very gad goada agus anna chosint diantan son ag Naomh Éanna agus an chumar an scéal go Kevin McCarthy take himach ábhar an son san immert agus Noel Duggan mihisteach mar lán hasí ní míid an sáil leanómín an nimmert ach go háirithe don Naomh Éanna ag Eastwood an son Shelley Gear Cleveland and son trasna an sagarí Scott a ríist Scott go sé pointe bá chuir an tí mission sa ríist tá Naomh Éanna anna hábháil eile an son hí Christian Healy Baggart an Maid an son agus sábháil bháin eile ag Brendan Keeley hí siad ará ná raibh sé mithe Harris an lína cúil an son isteach na Cínaran cíimiid an sa ríiste pass ó Rory Scott go dtí Christian Healy agus an bádóir ará go niimiise go mhfuil sé Christian Healy agus dul amach ríiste agus well an réitóir agus nó mar cúilteis géile gáil. Bhil an scathairí sé Keeley a sé léirú bhfuil sé fós bíor chumá sa bhfuil sé Murphy Shane Ryan agus na báidí eile a chuúbar eile háilgurí. Tá chun Kevin McCarthy ríis Kevin McCarthy agus lús ba de iirecht an son. Well da meach sé beidir ráthigh níos ísle le bheith báide fachta geisráta ach be sé sástan son lena faointe Kevin McCarthy hí géará ag Kilcummin le sé buinte son mar bhí tíomhhaointe sa chéile fachta ag Naomh Éanna ina Gcuine. Yeah, bhí Kevin McCarthy amach an park an son ar feadh Tomlín is dul nóir bhí Naomh Éanna ag Tráchtaireacht sa cluiche agus bhí sé sin ag chuir den Naomh Éanna buachar ar Kilcummin agus is féin bheith sin níos fearr just é ágáil leis agus scóráil de Kilcummin ach an Naomh Éanna fós sa cluiche sin níl ach seaachpóinte atarach an go chúlaigh teasáilethe agus cótapaigh agus féidir leo. Well, ní raibh sé nimnithe le tosnú ar ina seachtaine ach Kevin McCarthy há báide agus seach buinte fachtaige te noch ar mílteach aige ar an nimmert an sa agus cíimiid an son Kieran Murphy fear eile go bhfuil anna cheannach ar ge éidir gluthe an sa agus leúnta gortathe agus i bre ar cholapan ó a glúine há gortathe aige stólim anna chluthe ag Murphy chomá go dtí sa. An tócha leis agus ní bheith siad a ggéirige cheaptaí nach chailúnta agus sáir le héimar go dtí seach neidir méid sin an rud is measachan chun cúpla chosa uair a thuirte seach chomá ná an ghfuil na firmór timp ná na páchaí le í tíirse agus ceantas na cúis beidir ina bhfuil Naomh Éanna ag Tráchtaireacht lethe. Agadain bhfuil díáíoch Kilcummin ón rád sínsir géirí i 2016 bhí 9 mbliana díag caiteá sa rád sínsir agus sin éon 6 taithí có ag gimmart le héadí na ggópach agus na rathalaigh agus na stacaigh mar sin agus tá sé sin na seaamh le sa feachta sáirithe san annach chaide stechan son go Naomh Éanna go dtíon lántaí agus Kick séir eile géilte an son agus nuair a hála héadí ó an Eastwood go Edingort ní féad le bheith géile kickan na séir mar sin. Ní féidir agus ní léon áras meálar an kick séir sin bhí négal os a chóir amach os chóir fearr amach agus cúise síos ar níród agus bhí gá lábha ag dán methar ar grim agus bachantá leis chun farta buí heachan agus sin feitige. Mar sin farta buí fachta ag Donald Maher as go gimmert an soilena gethar nó William agus gaidí dorcha ní sin sa amneachtaíach na tuilhíilte ag lasa am ghirt an sa agus Eastwood
Óra níos go ní teis géala ní teis stoppa ó thuasna himmartha agus ach sé cinn do faointí is idir na fórne. Anna chud ceannaíochtá léirú ige ó níos fu ó túsna cléthe agus nos féidir leis a bheith anna brodú gorí sem meáir cosmáanta an níos mó teála ige is Anna fias go bhúla an son ag Naomh Éanna ar Kilcummin an son don náthair agus in leas a géalte go beáil na seanna skillan san na giscin mar ní rá vinnic chin tú a ggóilí mar sin na hiile sa chluhis a látá nuhain. Sin an kick leas a bhíón scuileisteach ruúí scratlas na déad bháide go dtí spás an bhchan so gin Kilcummin a ríist agus technic cusáileoirí gal tríd an gach agus gan éon duna leis agus bhíorchan an Eurodáin fiú. Sweeney took a 10 pass isteach agus tuigh pass eile isteach de McCarthy! Báide eile ag Kevin McCarthy while Bach agus rack áanana bheith Kevin McCarthy in Satharin Chábáide agus seachtaíon de pointí fachtaige ach Anna únsaí an son cé go raibh an chosint ábhaíonn lagbéide. Agus tú chuir leis na tosa an san óna bhéin a bhí cusáileoirí ceacht tríd an lár le cúpla nómanta nó sa stálam agus níor bhéin den leis agus chunig sé Sweeney Ciarraí agus bhí sé leor sin bhís agus an féithnóir féithnóir cosúla Kevin McCarthy óna léon in a raibh Dodge Fleming i gimar chló agus bhach DJ Fleming an hása le spántas cosúla seo dearhan. An na dtíocht eile díanta an son ag Kilcummin i bhí ceartíag na tachtasteach a ríist sin Ian de Van bhí sé animlathe letas nuach be Kevin McCarthy hosnig ina áit agus Noel Duggan a fágant an Farkinson. Agus dechar slíor eise ag áil haig Naomh Éanna is had gas go déanta ag Kevin McCarthy agus cé gohfuil gas go déanta ag Naomh Éanach chumach chun fannach sa cléthe seo is dom gohfuil just bearna chaidáin idir na gá fórna agus sin léir ag Kilcummin lads an bhfuil annach go taithí a chaig gimmart Saointreacht sa grád Saointreacht a Ciarraí agus i gimmart le Ciarraí hir chumá agus anna chud dómh gimmart leis an fórna idir chunta chumá hananta chaintneáil ar fórna na bheith beidh siad mar chailúnt olmhór Ciarraí hir am líana chumá chaith túrá. Ag go dain agus Naomh Éanna is ar an únsaí díraigh béidir stócha go meisiad a lorg báidí agus bhórí Scatanis agus pasáil siar san íortha se dul I deo an báide agus íocht an san faointe ó Christian Healy ach an council ar fóraí agus ní leor son ag an stáide áirithe so. Gan dát fear eile ó Kilcummin ná thráchta mar an néchar in bhar ná Páil Ó Sé an leicha bhí go fuair mí nuair Ciarraí ar ag I róg le bheith gimmart ag rád so tuis gur cummórtas na bíanana nuirige há gceist. Beidh sé gimmart le am líana agus is mór an trú dó nach féidir leis an taithí seo le na cumin le an seans nach mé go cumin ar eis barc an cócha go riomh déad fárá cé go méid bhfuil sé cinnte go méid pála go le Ciarraí ag trá stálamach is mór an trú nach féidir leis immarteach leis an ráte ní féidir le na riile cearthú I grí lárin sé óireach an nurig so féidir go nach just níos fearr chomórtas a chríicnú leistigh go bliana amháin. Well, be siad daintéireach sa chréibh sínsir líana le héadí Páil Ó Sé le tacht a bhrin sin scéal eile I neomh chluthe canis na héidean agus is ar an nuamh há siad díirithe agus há siad díirithe óthús deire Kieran Murphy fearge in nútátar fad agus Kevin Gorman fear eile a pártaí Lár Páirce agus annach chud spáisin is chun deire agus duine dus na honna de héin is agus pointe fachta ag John McCarthy well Tharbach anna bhí gna gthir Kevin óthús deire agus John take isteach mar anna dí agus pointe das fachtan san aige. Beidh sé anna bhaíoh de Kevin an son chun léróid sin a thuirtar eis chuigach sáirta spántas tuigh Kilcummin in ómh agus a ríist dúrchasúla lis a fucha caiid a bheith fechan turna Shenandorí le hé Kevin O'Gorman agus Seamus Sweeney Is Chancellor Biden sa ag Naomh Éanna agus ag Owen Nagel ach
anna bhlaáil an son agus well a mí de caiintear Kevin McCarthy an de bhile an gáirteach an na coolathe té sé gionhénig í anmh den Nimmerton so chomá agus na húntathe son stoppathe go pras agus go patenta acu agus caiid mór fada díideach an son ag Kevin McCarthy isteach I Joe Ian Devane casan sé slíomháin casan sé sí eile builann sé lena chiatóige ach builann sé ábharín chiatáach lena chiatóige mas maiile agus nimann sé ar dheis agus ar fóríl. Yeah, vís just dír chun arán san Dáithí gur gur bhfuil annach chuid Craobh tilteag na Shannon Brendan Keely, Shane McSweeney, Kevin O'Gorman and but vís an tóca le Ciarraí Murphy agus annach chuid Naomh Éanna ó Kilcummin ar ná mór seaster suas ach an léach na himmartha ránna gomsa bhí sé Kevin McCarthy stálam has sé ríthe léir go raibh sé ar levéil agsúil agus big Peter Keane an hásta go raibh sé ar fáil an tachtain in íag sin a raig más rud a go na céalúirí a raig le haig seachtain acu. Tá cinnte go meis na chéalúra Kilcummin agus I cheanta mar gúidir feig well cúpla lá péis geile ag ordaíthe có feig go cúpla lá sin é leach na himmartha an son Kevin McCarthy agus Bemar bhí árágan an chumar náfuil se tappaig agus go bhfuil se tréochta beidir ó thuas déidir an chluthe ach mátá bábáid agus teachcín de faointí fachtaige is díal na mreoide. Agus bhí an rágur an stíl Ceannais Mike, bhí cumar Mike go gcónaí gur tuirse ní raibh riomh sálam so ní sé déanamh mór an den mariste agus séúdul go pobl éama ó thuisce féil feriste chumá seachbíle goile duine an sa barca chróca nómh agus bhfuil chiaad dá anbhórcha san takethe a dúig go bhíal feriste den gluthe áirithe so anna stéúnta séhiad don goman lú leascail agus dá bobbal hénig agus cé gur dóhíí ná beag an lá leo I neomh well anna haspántas tucha go bhtha agus anna haspánta sí tucha bhtha le líon na críomhar fad. Agus anna chuidir mór Naomh Éanna chomá éis seaamh suas an óbhar an lámór agus anna chud creadmheasaigh dul chuige le héadón mór níosúd agus roiist gat ach go háir agus anna chud creadmheasaigh an cumann speisialta sin le mar luigh tú níos lua a scéal uthúil ag an cumann sin agus is dul an gúil siad anna gcearr mar chóphobal agus á léanta mór tásúla seo is stálam os a gáramach. Tá go dainn mar haisce anna óg mar ian níl a bhór níl siad a bhd á marahénig ach beag láile có gandát nach ráachta teachtain tear fad ar an na triblóidí a bhíag na bheanna le líon an triblóidí I 1981 maríocht Liam Canning a bhíonna imreoir óg leis an gcumann maríocht imreoir eile leo Colin Lundy in 1991 níor seach sé bliana díag maríocht uachtarrán an chumann Sean Fox in 1993 agus maríocht banisteúr na fórna síintear Jerry Devlin suchlabáras in 1996 agus an síbhíalach déirnach a maríoch le lína driblóidí béisiú Gerard Lawler agus maríoch a siúd I 2012 mar sin na triblóidí a lí go tram ar Naomh Éanna a chiad féh láthir agus is beán nó éis sin I dhiscint agus anna spreaga ó Naomh Éanna do chumann eile ó cheann na tíide. Agus is turn sé Peile ggóthaíocht comá agus an tácha buine leis an Peile ha rudí níos táchtaí sa féil ach chumána sin tugann sé anna súnas go dtíine nó bhfuil dechartaí na héal héin agus mar luú mar níos luú anna chud creadmheas ag dul chuig an cumann sin ar lá cosúla seo chun deis a thuirtan san imróí a bheith amach a barc an cócaig ní déananig si derúd a riomh a ríis fálam. Súla teagh úsáte san na chéadú trána chéadú sa dáchla go daine agus ar fórí marí. Cear nómtí dám cútah gorta le himmartan sa agus well Kilcummin agus deisiúirta imreoirí eile sin imreoir eile anna eile tacht chun parc sin Mikey O'Shea tachta seach agus dean éis sin dhiscint bhfuil deisiúirtas na himreoirí ar fad a bhí leo leis le bliana nuas agus le blianta nuas go dainn immartan sa cheann áras I barca chrócaig.
cooling some that team, you know, and over the gapel din to give better not rush your like all the kind of god. Oh no, when I force him cool like you know, they should on a hostel and if I don't know, you know, they should dollar walla the Macadine Red Coast on face the car I guess they should come up and Sonic brand new Curie I guess ball out Curie stone come off maybe the shield come up one pull. Beg daine fre cúplaí his dócha fadaisteach Joe na Ceannais an son na bhéna tóir bháid an son nach ní rihanrás do Kilcummin inis an únsaí gan puin cosantóirí hir ag na bhéna ach an Cluiche caiilte fan drosam. Is siad sohan 7 fuireann ó Ciarraí sa Cluiche Ceannais sa Grád Idirmheanach. Boig Ardarte Robbie is the from the whole Kevin McCarthy in issue reached him yellow body Kevin McCarthy well Niro Shanim let us know Géibheannaigh Ciannais chiu body Egg Kevin McCarthy le Cluiche and Shachkin the Fuinty ha fachtige Besha well big club go close feature Kane if you can Kevin McCarthy and Schlie ha Shagamurted Sahanov. Come on clear Khmara I think I'm going to inside listen after more on tell Idirmheanach you know le Ryan Mason you know so I shall hostel and I couldn't know I guess in the way the whole there big dain agus visarake na forne ó Ciarraí a buig an Craobh Idirmheanach Kevin McCarthy le lastig reist ní hor sé ein chance dum mo liste a hort agus ten sheer Tugann sé pass weig Pointin son agus Pointin son ó Ian Devan an dar Pointe ag an Ian Devan in Naomh agus Kevin McCarthy reached sáte óhús deide in the hen with Mórdha Éanna Cill Chuimín in Naomh agus ha me féchan sísan sa her féchan sé levétalta agus Peile ach mar sin hen a chion agus cion bert nó túr diantige don immertin sa a chino tí an gerin tí am cúta gortathe I hen sa an Craobh sa buirte Ardarte Ciarraí Rábhíle sa 7 na Mícheál Nail Bóra Rábhíle sa 9 Bailen bhuiilinn Cuislán na Maine I Rábhíle sa 2 agus bhuaig Ardarte a ríiste I Rábhíle sa 5 agus na muid a chahar sa bhín bhuadar a Rábhíle is sa 6 mar sin cóhádar ma ag Kilcummin an lista an óracha san agus seo buirte go maithacha cé go raibh anna haspántas a óine a bhéanna chomá beidir go raibh an bearna san le fiscint Luagama Anna Bháil a rís deile an son ag Brendan Keely hí iirecht an son ó Kieran Thompson agus Brendan Keely ní raibh sé na chola agus an fadóg dearnach séitihin sa ag fearna galí agus siad Kilcummin ó Ciarraí Cuirithe Craobh Idirmheanach caide do chumann luach leascail na héireann do Rábhíle sa 9 agus bhí Anna Haspántas ó hús deire Anna Haspántas ach go háirithe ó Kevin McCarthy agus cáirige chomá óna le héadí Kieran Murphy an scóir dearnach an sa a Kilcummin cúgatíí agus san a 2-8 ag Naomh Éanna ó leann ghoramla i dúisgurt bíal beriste agus an cinnte Ten áit bhfuil sé bhain ten sa a fiochan ar an gluthe sa Sean Kelly ar uachtarán chum an luach leascail an feistir órapach well ag club go bus le mórtas áite agus le mórtas cinenne mar is nuair bhí an uachtarán ar an go an luach leascail is a chroigh an comórtas seoisiir agus an córtas Idirmheanach do chumann na héireann agus is as Kilcummin do agus am seolta bhfuil sé chósáasta le dúk go bhfuil an Craobh buaite ag deire sa deire ag a chumann Kilcummin agus léachanna nó léachra ó cheann na parca có bhí Kevin Murphy bhí sé nó táilta I lár nó parca fé mar bhí Kevin O'Gorman Matt Kane fuair sé báide dóibh bhí Padraig Nagel go maith Gary O'Leary a bhí ar orne minúr agus fé héan an léhí sé an bheith Sean O'Leary ar an scála an sanna go thar bhí sé siúd nó táilta chomá agus well be caint is dócha go deo agus go brach I Kilcummin ar an taspántas a thug Kevin McCarthy an sa bhí sé leonta níos luthe sa bhliain bhí Craobh in na ráid bristige
Ní raibh sé animile tasnún sa a chosna sé mar lán tosaí agus má gin well bhuair sé tíomháide agus 16 de faointí agus is leor san ina an chluithe. Sé cín de faointí ag éine a bháin. Brendan Keely an son, well hat hí le blianta mór a fada ag Brendan a bheith gimmart an sa captain Cill Chuimín agus ar bháidúir le Ciarraí gan dát agus deir siad ná foilein ceann chus bheith síalta leis an ceann a bhuain tú le a chuman hain, le a cháirde hain, le a chumrádathe hain agus well seachtain mór fé mar a bhí Dáithí ó géanaí rá seachtain Mórdha Brandán Keely agus éalaíoch an dara leanamh de hain agus don na bhean le líon na seachtaine well beidir ná a bheith an chola ar in na seachtaine tuis cin leanamh nó bheits teag well beidir ná bheith an chola a bheith seachtaine nó gáinis leis an céúr a fada bheith ag Cill Chuimín ach caithfar anna séúnta thuirt an é bhéna ó leann gharmna a siad páist go héadánta chéile an son é ggheorcail anna haspántas mhótha an sa neamh agus anna haspántas mhótha le líon na craobh ar fad agus Brendan Keely inis nach mór le dul suas í ardán ó gáin ghlacha leis an choran th ceann a idirn Cill Chuimín. Agus Kevin McCarthy a ghlacha lena gradam mar lech na himmarthan tá well níos bheith a thuirtaí eile agus an scóir san pachtaige anna múl ar fad sa lína lán tosaigh agus Brendan Keely inis a dul suas na géimena dúirt í ardán í ógáin agus é olamh leis an chun san na ghlacha bhí Cill Chuimín nó táilta nuamh agus na mar níos slóthe chomá an dara choran a dul síos go Ciarraí nuair a bhuaig lisafúca an Craobh seoir Peile agus anna bhar tíochttaíonta ag córnó Ciarraí sa dácha mórta san le blianta nuas ó bunaíochaíod a 2004 agus iad sa chuir an Cill Chuimín a dul suas na géimena agus iad a fnachta na gaptaíon an chorn san na bhardach ach bhí lecha ó ceann na páirce ó Brendan Keely an captain sa bháide suas go dtí Kevin McCarthy mar lán thosaí. Gcuoine uisle son Cumann Luachlas Gael bhualumm buchas a gháil don gáireann as an cluiche sportúil a thuirt siad tún in ucht. Ar buchas freisin de AIB agus denna thug Callahan as an riacht a thugann siad don comórta seo. Cóhrón Naomh Éanna be glá eile a gcuibh. Cógáird agus Kilcummin agus churann sé áthas mór orm Cléach Uachtarán Cumann Luachlas Gael Sean O'Callig an churann a brunne a Cumann féin ag don captain Brendan O'Quilly. Talk after that. First of all, we start Naomh Éanna. What a battle, and that's what it was. It was a good game of football. We knew coming up here we were going to have to bring our best, you know, and we knew they've had a good year all year. And you know it was just tough out there, and just well done, lads. It's not easy there at the moment, but I'm sure their day will come again. They're a great club, and well done. Just like to thank the sponsors, the club sponsors, AIB, Craobh Park. The pitch was in immaculate condition out there. Great place to play football, so fantastic. Well done, Craobh Park and AIB.
On to our own sponsors, Noel C. Duggan, been fantastic support all year to us. So thanks very much to Noel C. and all the gang there. On to our lads, I don't know what to say, we've had ups and downs through the years. We've spoken during the year about, you know, the way things have been recently. To be here now it's surreal, to be honest. At the start of the year, last year, nobody gave us a chance in Kerry, nobody gave us a chance in Munster and so on. So to be here now is just, it's fantastic, and it's a credit to the group of players. It's a credit to our management team. Kieran Fleming, Daniel O'Leary, Shane O'Sullivan, Tommy Brosnan, Donald Dwyer, and the main man himself, Willie Mahon. Willie took the job on as when we were probably struggling to find a manager. No one else wanted to take us for whatever reason. Willie took the role on and we haven't looked back. Kieran, Dan, Shane, they've been fantastic with him. It's been very enjoyable all year, and we look forward to another year with them again next year. We'll get to it now, so we just finish up by saying thanks to all the supporters, thanks all the wives, all the girlfriends. On both sides, I'm sure my own wife is at home with our new baby, so I know what it's like. So well done and thanks for all the support, it's fantastic. And last but not least, just 3 cheers for Naomh Éanna, much deserved. Hip hip, hip hip, hip hip, slán live. Tráchtaireacht begastan no de sin iarachtarán an chumanlú chascéil Sean Kelly an brunna an chorinir Chatléanna Cill Brendan Keeley agus gimid sa scéal an chluithe well body ba scéal an chluithe sa gimid son Kevin McCarthy leis an chiad cawn agus Cícín pachtaige aniuh gimid or níos nuad gin animartar fad an son agus pointe bra pachtaige gimid dara báde an son agus well Cícín báde níos farná son le barca próga Idirmheanach bhí cinnte agus báde Ellen son den Éanna Cicéirice well beidir nach Cicéirice a bhí ann nach fuairché Kevin McCarthy le pointe bra eile Kevin Brendan Keeley in sé Cícín de hábháil anhachtach ar fad de Kilcummin agus cíimiid an son Rory Scott fuair sé cúpla pointe anna bhreá ar fad aniuh le ciúis na bróige ach an fersan a ríist Kevin McCarthy bhí chancar báide an son béidir a fuair sé pointe leis agus a ríist eile chas sé chlascáil sé agus fuair sé báide cíimiid an son a ríist uair bháin eile cíimiid an chaidhhaig ach ní persona an chahuaid fuair sé báide eile agus deir na dála Brendan Keeley a gáardach an choran óna fearúna Cill. Níos TG cethir bailí bh gunnar a gine na seamróga bailí éile gluthe leithcheanna semána na héireann as staid simple a dúrlas. Agus a máireach beag baile na lorgan as muoineáin le dún imeáin ó Kilcummin ar a lethirtéis a héan ar YouTube gluthe ceanna semána seoinseir na héireann agus a gluthe ceanna siad a bhánach beag an rá ó chorcaig le órán mór meáirí ón ngaileh ar a cearú teisití beo ar YouTube chomá. Gur maith go bheith as a bhelinn an sod an dá gluthe ceannis I gréibheacha na héireann agus an dá chóir na machtíos go Ciarraí ceanna glisafúca ceanna Kilcummin. No go mimi le chéile ríist gur 1,000 maith agaibh slán go fóil.